gutumika na kubaletera ligesa rinene na Mildred Momanyi. Omwancho lyabona tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero omonto akwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu tobase gos Obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na imbere nechidegeke 15. Omonju muligereria na ndebono tigankoligania kirotoganda tegusanga monaya sumuru buli bwegesinga litugaliga lya Jumapili na ndenga kende nya saa twancheire na ndigoranya romogena studio uyo ugigosanga mona into lingana nenya sai asema mbia yabono niko no kugenda kwana buna no chigosenigwa ekero umurandi buli tuko ago chigosanga mona karibu sana pastor na karibu sana bia mono ilindo nyara gukwana no muligereria Ndizi TV ena nchena ira niringa bia mono sawa itotiga seni station ya Ndizi TV yatuanchire ngatunyare gukwana ringana la Nyasaye. Amina. Monene Nyasaye tiago siseni. Karibu sana kwa no muligereria akumanyinwe ilindo nyago twaringana karibu sana. Amen. Umuligereria mutegereria one asema mbia lero namwira ni Nyasaye one ngambia muno ekiagera yechinga kyechiga nebiro ebyo tuanchire koba asingi nchiyo litukeriga inche no murandia bastard Fred Gishuru nigo nkorandia nsemo ya bunchali itibolia